Кыайыы өрөгөйүн көрдөрөр кубогы, тохтубут көлөһөнү, бэриллибит сыраны-һылбаны боруостуур кыһыл көмүс мэтээли уолаттар бииргэ дьарыктанар доҕотторо эргитэ-урбата сылдьан көрөллөр. Бу курдук хас кэлбит кыайыы түһүлгэ тосхойбут дьоло барыларын саҥа үрдэллэргэ күөртүүр. Жораны мас дьарыгар 4 сыллааҕыта аҕата аҕалбыт. Сүрэхтэнэр күрэхтэһиитигэр уол ыйааһыныгар бүтэһик миэстэ буолан кэлбит. Ол хотторууттан өссө тэбиэһирэн, кыһыйан туран дьарыктанан 4 сыл иһигэр үтүмэн мэтээли түөһүгэр кэттэ. Бу улахан кыайыытын Жора Тааттатыгар чугас дьонугар аныыр. Ыарахан кисилэр этэ. Нууччалар уонна тохтор башкирдар ең сүрдэр эбит. Так кыайан баран уже бүттэ да диигин. Чэпчигин Оннаттан киһин аһа үөрэр ыстабыт. 2010 сылтан оҕо спортивнай оскуолатыгар дьарыктары ыытар биллэр мадьыны Петр Стрекаловскай уолаттарбар эрэллээх этим диир. Ситимнээх күүстээх дьарык уонна өйү-санааны кыайыыга эрэ туһулаан түмүү бу үрдүкү үктэлгэ аҕалбыт. Ыйааһыннарыгар уоннуу киһини баһыйан күүстээх утарсыыны башкирдартан, кабардинецтартан көрсөн, тренер үөрүүтүгэр илиилэрин күөрэччи көтөхпүттэр. Аҕа эрэтиэ чемпионаттан икки биир буоллар. Онон үөрүү муҥура буолла. Эдэттэн сити бэлэмнэн барааччыбыт. Эдэттэ сылдьыбыт иим буолан уолаттарга үһүлээн-амалаан. Онон главное бэйэбин кытта сылдьыбыттара. Онно бэрээдэктин чааһынан үчүгэйдэр. Киһи эппитинэн уолаттар. Олоҕор бигэ соруктаах Алеша Сидоров баҕатын батыһар үрдүккэ дьулуһар майгыта күөн көрсөр күнүгэр төһүү эрэ буолар. Бары өттүнэн дэгиттэр уол хас да көрүҥтэн мас тардыһыытын талан, дьарыгын көтүппэтэх дьүккүөрэ бу улахан ситиһиигэ сирдээбит. Толох тренербин подивидигин маттанайын олох күстаахты кисэн олох туох тренерим аатын түһэн бэркэ шаатын түһэн бэркэ таатта аатын түһэн бэркэ олох туох баарбынан кисибитим кисебин наароннук. Уолаттар иккиэн 11 кылаас үөрэнээччилэрэ буоллулар. Онон сүрүн болҕомтону быйыл үөрэххэ ууруохтара. Алеша полицейскай, Жора ымчыгыс байыһа буолар баҕалаахтар. Оттон мас тардыһыытын өрүү да бырахпат, эти-хааны чэбдигирдии уонна майгыны хатарыы биир көрүҥүн быһыытынан куруук өрө тутуохтара. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.